So, da lege ich fast en Speedrun hin. So, da her, der Köter. Gold. Halt! Halt! Bumm, mir brennt der Arsch. Weiß gar net warum. Wer hat's denn da? Halt! So, die Brotzeit hab ich. Ansonsten krieg ich nix. Also. 10 pounds of shit in a 5-pound bag. Den hab ich aber angesagt. So, da haben die Köter hier bei uns schön. Net besonders dumm rennen. Achtung! Ja und? Hinter mir, wart einmal. Da is e Tür. Die Drohne. Geil. Der Adolf, der freundliche Geist. Granaten hab ich ja. Wart doch net. So, der Schatz des Hauses. Bumm, ich brauch die Ghostbuster. Wobei, das Unwesen treibe ich ihm auch aus. Da waren wir. Da geht's da hinten. Achtung! Er stand da stramm, bis er sich vollblöd hat. Assholes of Granate geschmeißen. Das hab ich grad beleidigt. So, das war der Key. Man müsst grad wieder zurückfinden. So. Schutzstaffel. Jetzt is wieder so. Der lästige Hammi. Ja, was is denn das da? Aha. Wie schaut's denn aus? Brennt oder wie? Achso, da. So, was sagt er? Gibt en Bossfight? Da hinten geht die Tür. Bumm, gibt's Massaker. Schun los, brennt schun. Der brennt aa, Feuerfred. Ja, gut, uff. Was sagt denn? Nix mehr, gell? Pass uff, orientieren. 3 Minuten. Plasmasoldat. Was is denn für Kasperl? Halten Sie! Scheiße. Das is gut, ich hab den Speicher gehabt. Bumm. Werd aber lästig, die Herrschaften. Das heißt, ich muss ein bissel radikaler werden. Radikaler als sonst. Nach allen Regeln der Kunst erledigt, tät ich sagen. Wo drin? Da is nix. Die Fata Morgana. Halten Sie! So, ich bin ja, wo bin ich rein? Da hinten rein. Da hab ich dann zerbröselt. Pass uff, der Plasmadepp. Wo war denn der? War er das schon? Achtung! Halten Sie! So, Siegfried gibt keins. Der springt da rum. What kind of voodoo shit is this? Die Geister, die ich rief. Komm schon durch. Granaten? Oder? Silberkey. Bumm, is mir kreislig. Einfach mal einibumben. Na gut, alles geplättet. Schutzstoff. Jetzt hab ich Mut zu sein, oder wie? War der Gnadenstoß. Und Silberkey. Immer diese Geister. Ich sollt mal speichern, gell? Bevor es wieder nach hinten losgeht. Eine feine Party da drin. Ballert die Flinte, jawohl. Das war die Drohne. Das ist der Herr Doktor. Und Querschläger. Ich mein, das sind die Nazi-Geister. Sterbt, ihr Der Feind! Für das Vaterland! Und der Plasmadepp. Kumpel, gib her. So, da bin ich immer. Da war ich drin. Und da bin ich drin. So, ich lauf ein bisschen einfach. So, ein bisschen. Da ist nix. War der Depp von hinten, gell? Halt! War der Depp von hinten. Goldkey. Wer? Es spukt hier. Jetzt muss ich noch rum. Da die Sung. Pass auf. Du bist aufgeräumt. Alarm! Halt! Wobei, der hat ein bisschen, gell? Warte mal. Willst du was? Ja, mit der Plasmaschild. Bruder. Au, das tut weh. So, er brennt aa noch munter. So, grad e paar Medikits. Zur Abwechslung. Und der Goldkey. Moment, den brauch ich. Die goldene Dier. Die war da drüben. Wieder ein Russe! Was ist mit dir? Ja, was hat der schon? Er brennt einfach. Die brennen aa ganz gut. Hast du da. Bin ich dran.